Selam arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir haftadır video atamadım. Eski takipçilerim bilir, benim kuşlarım var. Kuşlarımdan bir tanesi hasta 4 gündür falan. O yüzden atamadım işin gerçeği. Duanızı alırım. Pek iyi değil. Eee ishal falan biliyorsunuz kuşlarda ölümcül sonuçlar olabiliyor. Sanırım biraz üşüttü. Rahatsız, keyfi yok. Onunla ilgilendim. Onu sıcak tutmak için, yemek vermek için. İştahı da pek yok. Şimdi son durumda neredeyiz? Bakalım. Önce haftalık alışverişimizi de yapalım. Ben de size son durumlardan neler olduklarından bahsedeyim. Bu arada bu e, öten arkamdaki iyi olan, zaten sesinden anlıyorsunuzdur, gayet keyfi yerinde. İkisini ayırdım. O yüzden mecbur bu yanımda şu anda. Diğerini daha sessiz, sakin bir yere aldım. Dinlensin diye. İkisini de kafeslerini ayırdım. Diğeri rahat rahat uyusun, dinlensin. Çünkü yan yana olunca bu onu uyutmuyor. Bu arkamda bağıran Zeyn arkadaşlar. Mutlaka sesi videoya yansıyacaktır. O yüzden söylüyorum. Bayağı bağırıyor çünkü şu an. Çıkart beni diye. Haftalık alışverişimizi yapıyoruz. Bizim şimdi filde acayip çekişmeli geçti. En son 73. krallıkla eşleştik. 300 milyon farkla kaybettik. 18 milyara yakın puanlara ulaştı. İki krallıkta neredeyse, yanlış hatırlamıyorsam 18 milyar falandı. İki krallığın da yakın olduğu puanlar. 17 küsür diye hatırlıyorum. Ama hala duruyorsa zaten bakarız birlikte. Şimdi şu alışverişlerimizi yapalım. Haftanın en sevdiğim zaman dilimi, şöyle mağazalar yenilendiğinde bayılıyorum ya. Şu tertemiz içeriği boşaltmaya. Neler aldığımı da görmüş oluyorsunuz. Şundan da bir tane alacağım ve okçularımda bir tanesini de 3. yıldızı çıkartacağım. Erdem tabi 300 bin olarak sıfırlandı. Onun da alışverişini yapayım. KVK'da 35 ile eşleştik. Az önce bir arkadaşlık isteği gördük birlikte. Ben de yeni gördüm. 35'ten biri büyük ihtimal Türk. 35'ten takip eden izleyicilerim bana ulaşabilir. 35 de güçlü bir krallık. Yani oyun sürekli bizi güçlerle eşleştiriyor gerçekten. Mesela şöyle bakalım. En son kontrol edelim. Altın sefer duruyor. Oo, 20 milyar puanmış. Düzeltiyorum. 18 değil, 20 milyar puan. Benim kaybım burada 810 bin. 19,4 milyar biz yapmışız. 19,7 karşısı yapmış. Az bir farkla vermişiz savaşı. Ben zaten son 2 gün birazcık salmıştım. Çünkü 73'ü de biliyorsunuz dost bir krallıktı. Şimdi vali de bu şekilde bitti. 201 milyon, 181, 133. Vali de çok çekişmeli. İlk 6'yı görüyorsunuz zaten, 100 milyon üstünde. Birinci 201 ile kapatmış. Evet, KVK 35 ile eşleştik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 35 güçlü. Genel sıralamaya baktığınızda zaten ikinci sırada 35 var. Birinci sırada 40 var. Steselerin krallığı. Üçüncü sırada biz varız. 4'te 73 var. Yani bu savaş ilk ikiyi belirleyecek. Eğer kaybedersek üçüncülük gider. O yüzden bu savaşı mutlaka kazanmamız gerekiyor. Aktif olmamız şart. Mesela Altın Sefer'de bile aktif olunmayan durumlar vardı. Sıralamaya baktığında Karnary mesela, bu balinamız hiç aktif değildi. Hiç aktif değildi. Zaten sıralamada da yok.
Öyle söyleyeyim. Yani bu Dıdüt yoktu sıralamada bile. Ekincan yoktu. Aktif olmayan çok oyuncumuz vardı işin gerçeği. Şimdi Görkemli'de en güçlülerden gidiyoruz biz hep. Bize ilk 40'ı verdi. Şimdi 35 geldi. Bu bizim için önemli. 35 de güçlü bir krallık. Yani atıyorum buradan hangisi gelirse gelsin alabilirdik. Ama 35 de bayağı kafa kafaya gidecektir. Şöyle 35'e de bir inceleyelim. Bu arkadaşların da birçok balinası var. Şöyle baktığımızda tek bir ittifakta toplanmış. Bakın krakenleri de var. Bayağı ve güçlüler yani. Zaten Rise and Shine falan şu an bireysel sıramada Görkem'de ilk sıralarda. Şöyle göstereyim. Bakın ilk 7 100 milyon üstü, hatta ilk 6 120 milyon üstü diyebiliriz. Hepsi KNY ittifakında. 9 hatta ilk 10, bu da Türk arkadaşımız Üstad. İlk 10 100 milyon üstünde. Demon Slayer ittifakında toplanmışlar. Güçlü bir birlik, yani güçlü bir krallık. Zaten Görkem'le de ikinci sıradılar. Bizim üstümüzdeler. Erdemlere de şöyle bir baktığınızda savaşçı olduklarını görüyorsunuz. Ya Türkleri böyle görmek hoşuma gidiyor benim. Şöyle baktığımızda görüyoruz. Paylaşmamışlar. Hani burası sizi yanıltmasın. Dave Hunt dediği adam kaç milyondu Dave Hunt? Beşinci sıradaki adam paylaşmış. Yani ilk 4 paylaşmamış. Üstad Lub'u yapmış. Üstad. O yüzden bunların gücünü bilemeyiz. Bir de şu paylaşmış bir tane kompunu ama. Mızrak mı paylaşmıştı? Evet, mızrak paylaşmış. 140 seviye kahramanları. Kiros çekmiş hemen. Kiros çok güçlü arkadaşlar. Söylemiştim. Bunu daha önceki videolarımda da. Duymayanlar varsa tekrardan söylüyorum. Kiros gerçekten güçlü. 35'ten istek atan kimdi bana? Üstad'da zaten arkadaşlık. Bu da herhalde Türk diye düşünüyorum. İstek atmış. Çekişmeli bir savaş olacak. Gerçekten. Yani yine yoğun bir KVK bizi bekliyor. Bugün toplama günü arkadaşlar. Toplamaya göndereyim. Ama şöyle direkt alalım ya. Tek tek oturup aramakla uğraşamayacağım şimdi. Şundan bir tane bulayım yeter bana. Zeyna coştu. Arkadan sesi geliyorsa kusura bakmayın ama ikisini ayırmam gerekiyordu. Diğerini de rahat bırakmıyor çünkü. O da hasta böyle, yani tünekte bile zor duruyor ayakta. Dualarınızı esirgemeyin lütfen. Çünkü muhabbet kuşları çok hassas canlılar. En ufak bir şeyde ishal olduğunda bile ölebiliyorlar. İshalleri durmazsa. O da birazcık keyifsiz. Bunu da gayet keyfi yerinde gördüğünüz gibi. Duyduğunuz gibi. Tabii ki savaştan kaynaklı ben de 66 ile başlamıştım. Hala 66'yım ve bir sürü araştırma yaptım. Restorasyon açtım arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Üniversite Restore 1'de araştırma hızı %3 buff veriyor. Kasabam Restore 1'de. Tüm birim türlerinin saldırısı 5 veriyor. Savaş salonum restorasyon yaptım, bitti. O da %2 hasar artışı veriyor. Mızraklı kışlam 1'de, o da %5 savunma veriyor. Aynı şekilde ahır 1'de, okçuluk 1'de. Restorasyonları bitmiş durumda.
Onun dışında restore ettiğim başka nereler? Yani yapabilirim de yapmadım. Valiye katılmadım çünkü. Bizde valiye adınızı yazdırıyorsunuz arkadaşlar. Yazdırmazsanız ilk ona girmemeniz gerekiyor. Ben yazdırmadığım için yüklenmedim. Muhafız kulesi yapıyorum, restore ediyorum. O da şöyle oluyor. %5 savunurken bonus veriyor. Bakın bunlar istediği kaynaklar. Daha önce de göstermiştim. Bakın 37,5 bunlar 75 milyon falan istiyordu. Taverna değil de hangisiydi? Hastanede şu an mesela şeyde restorasyonda 75 milyon kaynak istiyor bakın. Alınan hasar azaltması %2 ama olacak. Bitirebilirim şu anda. Elimde inşaat hızlandırmam da var. Ondan sonra değirmenin bir tanesini restore ettim bakın. Bu da restore ettikten sonra yiyecek üretimini %20 arttırıyor. Aynı şey diğer kaynaklar için de geçerli. Demirciyi de restore edebiliyoruz. Bu da %8 dövme hızını arttırıyor. Bir restorasyon. Ee, 2'yi açmanız lazım 2 yapmak için de. İç kale restorasyonu 2 için 1575 teknik puan istiyor. 667 teknik puanı var şu anda. Bonus özelliğinde de 15. seviyeye gelmişim. Ben de bu durum bu. Orada gördüğünüz zaten 800 bin asker kaybettiğim için gücüm de şeyde yani eskiye göre çok ilerlememiş durumda. Kuleden hasar yedim büyük ihtimal. Ben şu an tabii ittifakta değilim. O yüzden kulede vuruyor. Durumlar bunlar arkadaşlar. Sizlerle kısaca paylaşmak istedim. Şu an kral da aktif etmiş toplam hızı %10. Bu arada Süper Core oyuncularının etkinliği var arkadaşlar. Süper Core oyuncuları da bunu kaçırmasın. Catherine'e görevi kabul ediyorum deyip ID'yi atmanız gerekiyor. Bakın yazmış zaten. Burada ödülleri verecek. Gösteriyor vereceği ödülleri. Bu daha fazla büyümüyor. Bir dahakine size şöyle göstereyim zaten. Tek yapmanız gereken 5 gün oyuna giriş yapmanız. Haftalık olarak bunları veriyor. Bakın altın mücevher sandığı, unutuluş parşömeni falan. Aylık olarak da şimşek kristali, sarı kafa, yine altın mücevher. Yani sarı mücevher diyelim. Burada hızlandırma veriyor. Tek yapmanız gereken giriş yapmak. Bunları daha önce şey yapmıştık. Yani arttırması gerekiyor Cat'in. Süper Core'un bir anlamı yok yoksa. Maalesef hala daha yetersiz görüyorum ben Süper Core oyuncular için yaptıkları şeyi. Şimdi şeyi de arttıralım sizle beraber aklımdayken. Şunu da 3 yıldız yapayım. Bu takas etmeyi hala bilmeyenler varmış arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi oradan elinizdeki nesneyi takas edebiliyorsunuz. Bakın şunda da göstereyim. Mesela geldiniz. Elinizde 10 tane yok, 8 tane var. Şuna bastığınızda bakın 6 tane bende takas edilebilecek materyalim var. Hop 2 taneyle takas ettim. Bunu da geliştirdim. Bunda 9 tane eksiğim var. Bunda şu an kullanmanın anlamı yok. Bir de Bodika'ya bakayım. 2 tane. Yine bunu da takas edebiliriz. Sonraki kademeye atabiliriz. Mızraklı kompun daha da güçlenecek. Hop. 25.000 güç daha arttı. Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. O takas etmeyi bilmeyenler için de. Onun dışında söyleyeceğim, göstereceğim bir şey var mıydı?
73'ü de buradan son savaşta tebrik ediyorum. Düzgün savaşan arkadaşlarımızı. Galip geldiler. 35'e de başarılar diliyorum. Umarım güzel bir savaş olur. Zaten gördüğünüz gibi bizim ilk onu da göstereyim tekrardan. Yanlış bir dizilimle girdim ama arada çok fark var diye önemsemedim. Yoksa Kiros'un karşısına direkt Lubu'yu koymak mantıksız ama aramızda çok güç farkı var. Şimdi bizim ilk onu da göstereyim. Şunu da döveyim. İlk ona baktığınızda onlar bizden daha güçlü görünüyor. Yani bizde 100 milyon üstünde 4 kişi var. Bu da üstündeydi biraz ama filden sonra zayıf kaldı. Gördüğünüz gibi. Tabi filden sonra 20 milyar puan yapılmış. Herkesin gücü bir tık düşük. Ben de mesela aslında eskiye göre 800 bin arttırmış görünüyorum gücü. Ama daha fazla arttırdım. Asker kaybıyla araştırma birbirlerini nötrledi gibi bir şey oldu. Aslında daha da güçlendim. Restoreleri gördünüz. Oradan gelen bufflar arttı. Yani ekibin buff'ı arttığı için güçlenmiş olduk. Görkemli'de kişisel sıralama da şöyle baktığınızda Stes de zaten birinci. Bakın 35'ten adam ikinci. Rise and Shine. Yine 35'ten adam beşinci, altıncı. Yani 35 güçlü bir krallık. Gönül isterdi diğerleri denk gelsin. Bir sürü zayıf krallık var ama en güçlülerinden bir tanesi geldiğinde ama güzel olacak. Seviyoruz biz de güçlerle kapışmayı. Şöyle baktığınızda zaten hep 35, 40, 26, 123 buraya istisna gelmiş. Yine 35. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. İttifak olarak da ilk üç bu şekilde. One for All, Crimson Wolf, Valinor, Demon Slayer, Heaven's Fire. Yine iki tane 35 ittifakı da ilk onun içinde. Bizde de ilk onun içinde iki tane ittifakımız var. V26, F26. Çekişmeli bir savaş bizleri bekliyor. Puan farkı 40'lı çok fazla açılmış. Filde ne yaptılarsa artık bayağı açmışlar. Yani biz de çok ciddi bir puan yaptık. 20 milyar puan da az değil ama almışlar başlarını biraz gitmişler yani. İlk üç şöyle diğerlerine bakınca zaten 4'ten sonra daha da kopuyor. Bizim de aramızda 700 milyonluk bir fark var. İlk iki arasında yani şöyle 2 ile 3 arasında diyeyim yanlış söyledim. Bir fark yok. Her an değişebilir günlük puana göre. Ama 3 ile 4 arasında 700 milyon, 1 ile 2 arasında 1,7 milyon fark var. Hele ki 4 ile 5 arasında 1,7 milyon. Buralar çok fark. Buralar ancak KVK ile değişebilecek farklar. Ama zaten diğer imparatorluk krallıkları görüyorsunuz daha zayıflar. Hani 134, 136 falan 97. Bunlar zayıf krallıklar görünüyor. Puanlarından da belli. Sıralamada da yoklar zaten. Bir dahakine artık bakalım ne gelecek ben de merak ediyorum. Bu hafta 35 ile şöyle başladık. Kaynak toplamada 18,5 milyon, 17 milyon. Yani bu bayağı iyi yapmış. Bakalım. Kuşum için dualarınızı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.